videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios, olemegi siin nagu seesamune ja see teine. Kõik sõltub sellest, kuidas teil maitset ja fantaasiat on selle tõlgendamisel. Ja olge tänatud kõik, kes te hoiate oma tugevad õlad all, et Nõmme raadio püsiks. Ilma teieta, no võib-olla pühiksime juba nina pealt muda ja olekski, nagu klassikud ütlevad, Dankeschön, Wiedersehen, Schluss. Aga ei ole mitte ja siin me oleme. Ja täna on stuudios, nagu helgemad pead teavad mäletada, ei keegi muu kui välja uuriv ajakirjanik Andres Raid, kes on kindlasti välja uurinud seda, teist ja kolmandat ja neljandat. Nii et welcome, willkommen, dobro požalovat ja nii edasi, herr Raid. Laske vous zaprašuje, mul on ka praegu väga moodne keel, ukraina keel on ka väga moodne. Olgu, asume kohe asja kallale. Ma olen siin mõned pealkirjad järjekordselt välja nokitsenud, mis panevad kas õlgu kehitama või vaikselt muigama, vähemalt. Olgu, ilma pikema sissejuhatuseta hakkame pihta. Arvamus oli Postimees ja siis nüüd Karmen Joller on midagi jälle öelnud. No ei saa mitte vaiki olla, nagu tervishoius peame juhtima ka inimeste ootusi. Et inimene teaks, mida on oodata ja et tema ihukarvad selja peal tõuseksid sahisedes kui kari 100-jalgseid. Tähendab, see viitab muidugi, üks asi on selge, et Karmen Joller ei tea, mis asi on juhtimine, haldamine, valitsemine ja nii edasi ja sidustamine kõik. See on talle võõras, aga miks sellel niimoodi on vaja lasta välja paista, võt sellest ma ei saa siiamaani aru, aga kunagi rumal olla see oli õnnetus. See oli natuke nagu häbi asi, aga praegu on sellest saanud nagu uhkuse asi, et seda peaks siis igal pool demonstreerima ja seda ka näitama, aga uskumatu, aga ta on minister. Ta ei ole mingisugune suvaline võll kuskilt ja kes võib endale lubada ükskõik milliseid väljaütlemisi. Palun väga, ei ole keelatud, kõikidel võib olla oma teadmine, oma arvamine, aga kui sa oled ikkagi minister, siis sa üht-teist võiks nagu kontrollida oma juttu vähemalt ja siis see, mida sa ei tea, see võiks ikka kuidagi moodi varju jääda. Inglise keeles see oleks less words. Jah, just nimelt, aga läheme edasi. Reformierakondlane annab aru, maksu tähtajalisusest loobumine on vajalik toimetuleku parandamiseks. Auf Estnisch bitte. No ma ju ütlesin, maksu tähtajalisusest loobumine annab või on vajalik toimetuleku parandamiseks. See tähendab, et alguses oli maks, näiteks käibemaksu tõus ja veel mingisugused, olid tähtajalised, ajutine nähtus. Nüüd on kuulutatud, et nii jääbki, see tähendab, et maksad ju rohkem. Maks on suurem. Ja see, et sa maksad rohkem ära, see võimaldab sul, nagu ma ütlen, toimetulekut parandada. Andres, mina mõistsin seda niimoodi, et ma võin nüüd tähtajaks makse mitte maksta ja kanda need lausa postuumsesse perioodi. Väga võimalik. Tuleb juhtida ka postuumset perioodi, ütleks Joller selle peale. Ilmselt. Kuhu, muide? Miks te küsite selliseid imelikke küsimusi? Vabandust. Jah, aga nüüd on ikkagi laineid löönud too abistatud surma teema. Ja siin Paavo Randma on kirjutanud artikli, tegemist on muide riigikohtunikuga. Täna ja pealkirjastatud on see niimoodi, hästi surev sugu selts. Ja täna ilmus Eesti Rahvusringhäälingu arvamusportaalis Riigikohtu
kolleegiumi kohtuniku Paavo Randma artikkel abistatud vabasurma teemal. Ja seadusandja tegevusetusest johtuvalt ei ole praegusel ajahetkel mingeid takistusi selleks, et abistatud vabasurma võib osutada ka teenusena. Nii. See tähendab raha eest kui majandustegevust. Võib otsida palju tahad, aga keeldu selliseks majandustegevuseks meie õiguskorras ei ole. See tähendab, et üks asi, mis siit kogu oma alastuses vastu vaatab. Üks asi on see, et meil ei ole autentselt, tähendab ametlikku tõlget väga paljudest kohtukaasustest, mis on Euroopas täiesti olemas ja mida võiks võtta siis ka juhindumiseks ja või siis kui ei tea, kas üks või teine asi on lubatud, võtad selle kohtuistungi välja, kõik on tõlked on olemas, seal on igasugused argumentatsioonid ja faktoloogia ja kõik muu on ära toodud. Ja siis kuidas on Euroopa kohtutes neid asju käsitletud. Mille pärast Euroopas, sellepärast me oleme selle Euroopa Liidu liige ju. Ja Euroopa seadus muide on meie jaoks ülimuslik. Ja see on kõrgem kui meie põhiseadus, kes ei usu, lugege, uurige, saate täpselt fakti. Niimoodi. Mitmed kaasused on ära lahendatud, aga kuna ei ole autentset tõlget ehk ametlikku tõlget nendest, see toob kaasa anarhia vahamise, üks tõlgendab ühte moodi, teine tõlgendab kolmandat moodi, 5., 7. moodi ja nii edasi, mingisugust selgust ei ole. Nüüd teine asi. Paljudel juhtudel on igaüks oma, kas rikutuse või parandatuse tasemelt hakkab nende asjadega tegelema, see on nagu talumees võtab piibli kätte ja hakkab seda ka tõlgendama, täpselt nii nagu tema maailm on piiritletud selle ja sellega ja nendes piiridest ta suudabki mõelda ja tema arutlusvaldkond ja väli on just täpselt selline. Aga Euroopas on need kõik asjad juba läbi käidud ja läbi vaieldud. Mul tuli meelde 2003. aastal oli üks sakslane Maives või Maives, ma ei ole kindel, kuidas E-ga kirjutatakse, võib-olla on hääldus ka Maives. Ja tema pani ajalehte kuulutused, tema otsib noorema poolset hea kehaehitusega meesterahvast, kes on nõus, et ta süüakse ära. Ja üks mingisugune Brandes või mis selle nimi oli vist Brandes, reageeris selle kuulutuse peale, ilmus välja ja see Maives või Maives, ta fikseeris videokaamera vahendusel, võttis kõik selle edaspidi toimuva, linti, et ei oleks kellelgi kuskil mingisugust arvamist, et ta kas valetab või tõlgendab midagi vääralt või midagi taolist, kõik oli võetud üles. Ja siis tuli see Brandes kohale, tegemist oli 43 aastasega. Ja hea kehaehitusega mees ütles, et jah, võib mind ära süüa küll. Nii, esiteks nad siis koos lõikasid teatud jupi selle Brandese kellest ära, praadisid selle koos ära, sõid koos ära ja siis tuli välja, et kuna verekaotus hakkas mõju avaldama, siis suri see Brandes ise ka ära. Selle peale Maives tükeldas ta ära, pani külmkappi, mingi pitsa või munaresti kõrvale tükkidena ja muudkui aga mugis seda pika aja jooksul. Nüüd Saksamaa kohus hakkas asja uurima, erinevad istungeid, neid oli mitmeid, aga kuna kannibalismi kui sellist ei olnud üheski seaduses kirjas ja siis hakati lõppude lõpuks seda kaasust arutama, Saksamaal on konstitutsioonikohus ja hakati seda arutama seal samas konstitutsioonikohtus ja mida me teeme või kuidas seda asja käsitleda ja lõppude lõpuks, kui isegi sellist paragrahvi ei olnud, see Maives mõisteti süüdi tapmise eest ja ta sai eluaegse. Aga seal olid toodud ära kõik põhjendused ja mismoodi väga huvitav, selles mõttes huvitav materjal, et kuidas see loogika toimis. Ehkki seadust kui sellist ei olnud, palun väga, meil on täpselt samamoodi, meil on neid kaasuseid on veel mitmeid, kus tuleks õppida, kui meie kohtunikud või siis
uurijad või kes sellega tegelevad, viitsiksid natukene tutvuda juba olemasoleva kohtupraktikaga, mitte ainult meil, mitte kuskil ainult Järvakandis või Kiviõlis, vaid ka Euroopas laiemalt, sellepärast et tihtipeale on need kaasused juba ette ära lahendatud ja selle mõtlemisloogika ja käsitlusloogika ja see kõik on olemas, aga vot no kui... Andres, no? Ma ei saa öelda, ma protesteerin, aga ma õiendan küll natuke. Vaata, see on see, et ega hoia jumal, meil omal ju mõistust ei ole. Meie teeme seda, no ütleme Ameerika mudeli järgi ja teist teeme Saksa mudeli järgi. Mudel tähendab siin eeskuju. Kolmandat teeme nagu Austraalias ja tulemus ongi see, et meie oma mõtlemisvõime jääb järjest napimaks. Me ei arvesta kohalikke olusid, me ei arvesta ka ajaloolist tausta. Me isegi ei huvitu sellest, mida võiks öelda niisuguse asja kohta, kui meil oleks vandekohus, kellel teoreetiliselt süda ja tunnistus siin ka kaasa mängivad. Lugu ongi nii, et meie saame nüüd targaks, meie teeme Rootsi haridussüsteemi moodi, aga päriselt pihta ei saa. Meie tunnistame, et Saksa bürokraatia viib meid sinna kohta ja kõrgemale veel, kui on ikka paberi peal öeldud, et noh, ma ei tea, mis on öeldud, et sinu aia taga on ookean, siis sinu aia taga ongi ookean, mis siis, et seal pole 20 aastat võib-olla vihmagi sadanud. Vaata, see on see kuradi jama, et me tahame olla nagu ja siis kohtus. Ütleme, et sina, Andres Raid või mina, Margus Lepa, me sööme kellegi ära ja läheb löömaks. Üks advokaat ütleb, me lahendame selle nii nagu lahendati, vot seal veritasu lööme ta maha. Teine ütleb, oot, aga meie võtame ühe teise mudeli, selle järgi mõisteti õigeks. Ja ongi Raibe majas, pehmelt öeldud, on selles mõttes, et mis Raibe täna, see Raibe homme. Jaa, aga nii käibki, aga siis tuleb ju välja niimoodi, et tegelikult noh, kõik on majandustegevus ja kõik on õige, siis selle tapamasina omanik võib ju oma teenuse pakkumise iga kohtutäituri büroo seina peale panna ju, või sinna ukse juurde. Sealt tuleb välja, paljaks tehtud, mis sa ikka enam elad, aga siin on juba masinamees valmis, tule, pista pea siia masinasse, kohe oledki kutuv, kõik enne maksad veel ära ja teenustasu ja või no siis... ja võtad kiirlaenu selle teenustasu jaoks, eks ole, ja siis tõmbad uttu. No kuidagi niimoodi, nii et noh, et pange jah, reklaam üles kohtutäiturite juurde kuskile või kodulehekülje peale või midagi. See asi, vaata, Lenin juba ütles, et usk on oopium rahvale, kui ma nüüd ei eksi, võib-olla ei, tähendab, see oli natuke, tähendab, sisu on natuke teine. Tähendab, noh, paljud ütlevad, et see on lihtsalt nagu oopium rahv usk. Tegelikult ta aitab elada. Jaa, just nimelt ja lugu ongi selles, et kui issand jumal Nõukogude Liidust no nii kõrvaldati kõige tähtsama koha pealt, siis asendati see teise jumala ehk Lenini enda ja tema õpetusega ja kellel kobisemist oli, sellele usaldati, noh, ütleme mingisuguste asjade kaevandamine hiiglasliku kodumaa karmides rajoonides. Ja aga ka suurel, kõige suuremal niisugusel ja raskemal ajal, isegi see Stalin laskis vanglatest välja suure hulga õigeusklikke kirikuteenreid. Ju neid oli siis mingi tasakaalu jaoks sellepärast, et sakslane oli juba Moskva all ja siis toodi ka ikoonid välja, käidi nende ikoonidega kaevikutes ja
noh, tulemus on kõigile teada, mismoodi lõppes, aga ei saadud ilma siis ikkagi hakkama. Lööge või maa, sellel on mõju ja sellel on üks teatav noh, selline roll, ega no vaata, ega siis no, nüüd uue paavsti Leo 14. valimise puhul, ega seal on ka ju terved miljonid inimesed, kes seda jälgivad ja südamega läbi elavad ja kõike seda kaasa. Ja see noh, ükski usk ju, mitte ükski. Usu nimel on tehtud palju sigadusi, aga ükski usk oma doktrinaarses noh, sellises olemuses ei käsi, ei tappa, ei varastada ega siga mängida. No, seda kindlasti. Ja kui me vaatame meie põhiseaduse preambulit, siis teine sõna juba on usk. Kõikumatus usus, mis näikse meil täna vähemalt selles kontekstis küll suhteliselt kadunud olevat, sest järjest rohkem inimesi müüb oma kodusid ja kolib välismaale. Igal juhul neid kolis vist välismaale pea üle 17 000, aga sündis alla 10 000 möödunud aasta. Ei, aga kurss on jah võetud millegipärast välja suremisele ja seda kuidagimoodi ergutatakse ka veel ja see tundub olevat kuulutatud nagu normaalseks ja mis siin ikka ja noh, võt kuidagi niimoodi, aga olgu. Suicide is painless, nagu laulusalm ütles. Suitsiidum. Nii, aga Lavly Perling on midagi veel, katsun mulle nüüd ära tõlkida. Kaameraga käki pime nurk. Lavly Perling ütleb niimoodi. Riigijuhtidel on mõtteviis, et vabaduste piiramine pole oluline. Jah, see tähendab, et siis peaks piirama või vabadusi või kuidasmoodi. Vabaduste piiramine pole oluline. See on väga halb. Nad mõtlevad ennast. Võib-olla, läheme edasi. Prokuratuur muide ei alusta 8 naise vägistamist võimaldanud hooldekodu suhtes kriminaalasja. Andres, kui Viru tänav võimaldab kellegi vägistamist ja vägistaja isik ei puutu asjasse, siis no Viru tänava vastu ei ole mõtet. Kuule, aga ma esitan sulle sellise mõttekäigu, mis sa arvad? Siiamaani on ikka olnud niimoodi, et valimiste viimasel hetkel aktiveeruvad või aktiviseeruvad millegipärast just hooldekodude elanikud, kes mingisuguse 5 minuti jooksul üle Eesti saadavad 10 000 hääli. Öösel, just nimelt. Salaja. Jah, aga nüüd aga need 8 tükki, kes nüüd üks mingi tont seal neid vägistas, ära kasutas, ilge värk muidugi. Et need olid need, kes õigesti ei hääletanud võib-olla või keeldusid sellest protsessist osa võtma. Et neile anti mõista või? Ei, näidati teistele, et mis juhtub nendega, kui sa ei hääleta. Näiteks. Aga see tont ei ole ju ise välja ilmunudki. Ilmutatud teda ju ei ole. Ei ole. Tähendab Viru tänav, no ei kaeba seekord kohtusse, eks ole. Uskumatu, see midagi, isegi sõna vägistama on olemas, aga noh, ei toimunud või siis see ei olnud selline. Kahjutu vägistamine, ei. Vägistamine ise on juba ju karistatav tegu. No peaks olema küll. Aga tuleb välja, et ei ole. Isegi koledas Eesti NSV kriminaalkoodeksis oli see paragrahv 115 olemas. Nii, ja avaldust tagasi võtta ei saanud, kuigi tegelikult vaata, nõukavõim elab edasi ikka nagu, sest kui need kannatanud ikka ise avaldus kirjutada ei saa, siis pohhui. Kuule, aga nüüd tõlgi mulle ära, seoses selle samase vägistamise kaaslasega on niimoodi, ma loen jälle ette, seaduse järgi ei vastuta juriidiline isik süüteo eest, kui teo toimepanemine oli talle vältimatu. Ei tõlgi, talle vältimatu. Talle vältimatu. Kui teo toimepanemine oli talle vältimatu. Võiks olla siis
tema ärahoitav. no vältimatus on see matus, mida kõik väldivad, nii või? Laias laastus võib ju niimoodi ka öelda. Vastupandamatus on siis sellisel juhul see matus, kus sind maetakse kitsas kirstus koos pandakaruga, vastupandamatus. Ja. Enne kuulmatus, see on siis see matus, kus saad enne kuuli ja siis maetakse või? Usaldamatus on see matus, kus ikka usaldatakse nii kadunukest kui kohale tulnud või oli talle vältimatu. Mistõttu ei alusta Riigiprokuratuur Pihlakodu suhtes kriminaalmenetlust. Tähendab, Pihlakodu võiks, kui ta jääb süüdi 8 aastaks kinni panna või? Ei tea. Riigiprokuratuuri hinnangul, loen jälle ette praegu, poleks Pihlakodu vanurite vägistamist vältida saanud. See oli midagi vältimatut. Force majeure tuleb ja vägistab. Riigiprokuratuuri hinnangul poleks Pihlakodu vanurite vägistamist vältida saanud. Kohe mitte kuidagi. Mitte kuidagi. See tähendab, et... Võib-olla on see mingisugune, ma ei tea, võib-olla see ongi niisugused tekstid, mis võimaldavadki Andres. Juristidel võtta seda asja nii või naa või kolmat moodi või ega ta nii väga roheline ka ei olnud, ta nagu rohkem punaka värviga ja mida ruudulisem, seda mummulisem, samas triibulisem ka. Ma tahaks muidugi näha, kuidas selline otsus seadusesse raiutakse, kui raiutakse ja teine asi, kujuta endale ette mutte turu väravas rääkimas, et see sai oma ämmaga väga halvasti läbi, aga ta maksis kätte, ta pani ämma Pihlakodusse. Ja seal tuleb see tont õhtuti on jälle kohal. No nii. Vot niimoodi, aga olgu. Nii, kuule edasi palun. Kas Narva saab eestikeelseks? Kristina Kallas, tulemused on paremad, kui ma kartsin. Tead, nad kohe oskavad ütelda. No Kristina Kallas, ta mõtleb ju vene keeles. Aga tulemused... Kui sa tõlgid selle praegu vene keelde, ega see ei lähe targemaks. Ei lähe. Tulemused on paremad, kui ma kartsin. Mida ta kartis siis? Et tulemused on halvemad, kui ta soovib. Ei tea. Või... See on haridusminister meil muide. No... Tekst on niisugune. Aga meiesugused harimatud lollid ei peagi suurest tarkusest võib-olla aru saama. Nii, Martin Mölder ütleb meile niimoodi. Süvariiki ei saa enam vaiba alla pühkida. Aga nüüd me pöörame tähelepanu ühele sellisele stiili elemendile. Süvariik on olukord. Süvariik tuleb välja, see ei ole mitte mingi riik, see on olukord. Süvariik on olukord. Situation. Ja, situation on situatsioon, see on paljane, olukord on olud. Kus riigi institutsioonid toimivad poliitiliselt omal initsiatiivil või repressiivselt ilma kontrollita ja ilma vastutuseta. Süvariik on reaalne probleem, mida ei tohi pisendada ja lahendamata jätta, nii kirjutab politoloog Martin Mölder. Nii, ja nüüd sissejuhatus. Eesti on olnud iseseisev ja demokraatlik riik enam kui ühe inimpõlve. Me elame taolises vabas ja jõukas ühiskonnas, millest 90ndate alguses keegi ilmselt unistadagi ei osanud. Kuid see ei tähenda, et meil kõik valmis oleks või et me ei peaks muretsema vabaduste ja demokraatia tervise pärast. Eesti riigi lapsepõlve probleemid on asendumas vananemisraskustega, kuid tõsiselt neisse ei suhtuta, siis võib meie riigi demokraatlikkus ja ühiskonna vabadus lõpuks märkimisväärselt kannatada ilma, et me seda ise oleks võib-olla isegi täielikult endale teadvustanud. Tead, NLKP igasugused kongressid, igasugused kompartei suuremad ja väiksemad istumised, need kõik algasid sellest, kui hästi meil kõik on, sellepärast, et siis sa tõestasid oma lojaalsust, no loomulikult Martin Mölder tahab ju seal edasi töötada, kus koha peal ta on. No loogiline. Ülikooli juures. Ja siis kõigepealt jällegi loetelu sellest, kui hästi meil kõik on, kui demokraatlik, kui kõik suurepärane. Ja siis lõpuks, aga samas on ka mõningaid puudujääke. Ja siis loeti ette
oli ette määratud niisugused patuoinad, kellest oli vaja kas lahti saada või nad areenilt lihtsalt minema pühkida, ükskõik. Leidub mõningaid elemente, just nimelt. Ja täpselt seesamane stiil. Kõigepealt järgneb, me oleme jõukas, me oleme demokraatlik, me ei kujutanud ette, kuivõrd jõukad ja kuivõrd iseseisvad ja demokraatlikud, kui me oleme ja kuivõrd tublid 90ndate alguses keegi ei osanud isegi und sellest näha. Ja siis veidi, et süvariiki ka natuke. Ja muide, nii nagu nõukogude ajal, algab selline sõnavõtt või tiraad või asi usutunnistusega. Täpselt nii. Usutunnistus. No võt niimoodi. Aga olgu, meediakriitikat ka natukene. Selline rubriik ilmub Marju Himma millegipärast kirjutab ajakirjandusuurija. No eks me kõik natuke. Ajakirjandust imiteerivate valeuudiste levik kogub tuure. Valeuudised on võtnud väga professionaalse vormi ajakirjandust imiteerides ja tavaline inimene ei erista seda ajakirjandusest. 1-2 artiklit poleks probleem, aga nende ilmumine on muutunud laiaulatuslikuks ja regulaarseks. Üks selline artikkel on seesama, mida Marju Himma kirjutab, see ei ole ajakirjandus. Ta heidab ette siin mitmetele väljaannetele nii-öelda valeuudised. Seesama, ta esindab Delfit. No jah, žanri küsimus on ka oluline siin. Nii, ütle mulle, palun, kui me võtame selle samase Delfi need arvamusliidrid, Saks, Stoicescu, kes seal veel Kalmused ja need on, siis tuleb välja, need on kõik kvaliteet ajakirjandus olnud või? Või ei ole või? Nad ikka nagu siukesed tunnekelamilaadis propagandistid. No ikka. Mis oli aga andetud seal juures, võtta propagandist, kui ta on andekas, professionaalne, ta suudab ära võtta ükskõik, peaaegu ükskõik jälle. Vaata, selleks peab olema mõistus, näiteks Gustav Naanil oli mõistus, aga kõik need kutid, kes tahavad teha spordireportaaži nagu kadunud Hololei. Neil ei tule välja, sest nad konstrueerivad häälitsusi. Paraku ongi niimoodi. Nii et täiesti hämmastav. Ühesõnaga tuleb, mina ütlen teile, mis on õige uudis ja ma ütlen teile, mis on vale uudis. Ja sellest lähtumegi. Ja see on absoluut. See on nagu kuskil oli, ma võtan selle ühel hetkel ette, demokraatlikus ühiskonnas peab olema vaat nii. Saad aru? Muidugi saad. Kuule, aga ütle mulle, kes Eestis seadusi teeb? On sul mingisugune ettekujutus? Seadusi võetakse vastu, nagu me oleme korduvalt siin rääkinud, aga kas nüüd oma kodukootud talupoeglikud, rustikaalsed võib öelda ju võõrsõnana, kas neid ongi? Nii, aga ma nüüd loen sulle ette. Riigikogu põhiseaduskomisjon otsustas kirikute ja koguduste seadust muuta. Riigikogu põhiseaduskomisjon. Komisjon otsustas seadust muuta. Minu meelest komisjon ei saa midagi muuta. Kui peaminister saab öelda, et me saadame oma väed Ukrainasse, siis tead, meil on praegu kõik võimalik. Aga võib-olla siis ongi niimoodi, milleks meil seda Riigikogu üldse tarvis on. On komisjon, kes kas muudab seadust või jätab muutmata või teeb uue või... Umbes samaga tuleb välja ju ka siin Ivan Makarov, kolumnist. Riigikogu kui lodevuse ja ebaviisakuse kool. Tal võib õigus olla. No jah, Makarov see kirjutab ka täpselt nii nagu tarvis on, aga maitse asi loomulikult. Ükskõik. Nii, Hando Sutter ärgitab riiki tegudele. Kui ukrainlased lahkuvad, on meil mitmed sektorid käpuli. See tähendab seda, et ukrainlased hoiavad meil üldse praegu seda majandust püsti või? No aga nendele lähevad toetusrahad. Aga kui neid ei olnud, kuidas siis toime tuldi? Aga siis oli sügav allakäik, sest 30 aastat tagasi Eestil võlgu ei olnud, aga vaata, mis praegu on. Praegu on ja väga palju. Ukrainlasi ei olnud. No võt. Ja siis on üks huvitav tekst, mille on ülitanud Reuters.
teadupärast on Euroopas võetud vastu selline suundumus või siis selline otsuse moodi asi, et Vene gaasist ja teistest energiakandjatest on vaja loobuda 2027. aastaks täielikult. Samas, nüüd Reuters kirjutab seda, samas, kuna ei ole reaalne sellest loobuda, siis praegu otsitakse seaduses mingeid lünki, mis võimaldavad ikkagi sealt Venemaalt seda mingisugust toorainet tuua. Saad aru, sa kehtestad seaduse, et nüüd on niimoodi ja siis hakkad otsima sellest seadusest mööda hiilimise võimalusi. Hakkad ise ennast killist tõmbama. No comment. Sa saad seal mingisugust loogikast või loogika jupile pihta või... Ma saan sellele pihta elulise näitega ajast, kui mul oli õnn ja rõõm olla Nõmme halduskogus, siis kui taheti kehtestada üle Nõmme tasuline parkimine ja kohe Herundus küsis ja tõstke käsi, mitut tasuta parkimise kaarti igaüks teist tahab. See tähendab, et meie kehtestame korra neile ja nemad olgu vait, aga meie kehtestame endale erandid. Nojah, ja Euroopas nimetati seda olukorda, nüüd on tekkinud force majeure. Mis tähendab force majeure? No tähendab... No vääramatu jõud või? Jah, niimoodi vääramatu jõud. Aga see on ju kogu aeg niimoodi olnud. On. Oota, aga mis pöördumatu või väänamatu jõud see siis? Kel jõud, sel õigus. Selge. Nii, vahepeal oli 9. mai, peeti Euroopa päeva. Muide, ma küsisin mitme inimese käest, et mis see Euroopa päev tähendab, millega seoses? Keegi ei tea mida. No Euroopa. Euroopa. See tähendab, et siin on hea olla. Nii ongi. Aga Rahvusringhääling on nüüd üritanud artikli. Mõningad asjad. Jällegi on, kuidas on, kellele meeldib, kellele ei meeldi, kellele jätab ükskõikseks, kellele on täiesti kama kaks, mis on, aga olgu. Tekst, meid huvitab jällegi tekst. Sakslased hindavad venelaste rolli teises maailmasõjas ümber. Venelaste. Kas teil oli siis mingisugune nende sõjavägede rahvuslik koosseis oli teada ja nüüd venelast eristatakse näiteks eestlasest, kes Punaarmees teenis või siis Kasahhist, Usbekist. No sama võib ju küsida, Saksa koosnes ju ka piirkondades. Ja muidugi, aga mis nii ja nüüd läheme natuke täpsemaks. Need üritused on seal kahte tüüpi. Ühed on Saksamaa enda teemad. Ürituste Saksa enda. Saksamaa tegeleb selle teemaga süvitsi ja põhjalikult. Teised teemad haakuvad Ukraina sõjaga. 4-päevaste protestide seas on ka selline, kus räägitakse Ukraina sõdurite rollist natsismi kukutamisel. Ukraina sõdurite roll natsismi kukutamisel. Kas see oli mingisugune eraldi rahvusväeosa või? Kes natsismi kukutas? Ei olnud. Mis olid, tõsi küll, olid olemas? Olid OUN, Ukraina rahvuslaste organisatsioon ja UPA, Ukraina, see on siis ülestõusu armee. Lisaks olid ka 2 väeosa, üks oli Galitšina, see oli SS muide, ja teine oli Volõnia. Nahtigal oli ka olemas veel, Nahtigal. Nii, aga need olid sakslaste teenistuses. Kuidas nüüd see seltskond natsismi kukutas või mismoodi? No aga Vene natsismi või? Ei, seal ei olnud. Muide, Rahvusringhäälingus hommikuprogrammis räägiti sellest, kuidas 8. mail fašismi üle saavutatud võitu tähistati.
Mussolinile pandi laks ära. Tähendab, jäin kuule, oota, kes siis võitis seda või fašismi? Kas seal lepingus, millele Kaitel alla kirjutas, oli siis midagi juttu fašismist või? No ei ole kunagi olnud ju. See oli Saksamaa tingimusteta kapitulatsiooni akt, millele alla kirjutas. Ja muide, ja siis räägitakse kõva häälega, et oi, et Euroopas on ikka 8. mail ja Moskvas need ikka oma järgi tähistab 9. mail. Kapitulatsiooni aktile kirjutati alla Euroopa aja järgi 11:30. Moskvas oli sel ajal juba 9. mai. Siit see erinevas kuupäevades ongi, lihtsalt ajavööndid on erinevad, mis siin keerulist on. Nüüd ajavöönditel küll midagi poliitikaga eriti nagu pistmist ei ole või on või? Ma ei oska sulle seda seletada. Ai, aga no nüüd ongi, kuidas need Ukraina sõdurid natsismi kukutasid teises maailmasõjas. No, on sul mingit mõtet selle koha pealt? Kuidas see võis olla siis? Aga võib-olla me ei ole kõige värskemaid ajalooõpikuid lugenud. Rahvusväeosad olid siiski, olid näiteks Punaarmee koosseisus oli ka Eesti laskurkorpus, oli Stronski Strelkovi korpus, Eesti laskurkorpus, mis koosnes põhiliselt eestlastest. Jah, oli küll. Siis olid Saksa teenistused, olid ka mitmes rahvusväeosad, Valloonia võtta või neid oli veel igasuguseid. Siin isegi ju Eesti territooriumil Tartu all tungisid, või Punaarmee peale tungis 44. siis olid ka ju Valloonia sõdis ja neid rahvusväeosi oli küll. 20. grenaderidiviis koosnes ju eestlastest, 19. oli lätlastel muide oli 11, kui ma ei eksi, rüütleristi kavaleri, Eestil 4, leedukatel mitte ühtegi. Need väeosad olid, aga kuidas nüüd, et Ukraina sõdurid natsismi kukutasid, vaat sellest ei, mõistus ei võta, aga rahvusringhääling nii et seda välja pakkunud, olgu sellega kuidas on, võib-olla tekkis kellelgi mingisuguseid mõtteid, võib-olla keegi teab meist natukene täpsemalt, andke meilegi teada. Nii, ja siis oli üks pealkiri veel. Oma lapse tapnud Kairi Kuusemaa karistust ei muudetud. Kohus täpsustas tapmisviisi. Kas siis, mul ei selline mulje, et Kairi Kuusemaa nüüd lüüakse maha? Et ainult et tapmisviisi nüüd täpsustab kohus. Jah, eks see kumab siit mõneti läbi, aga... Ei, sõnastus on lihtsalt... On. Äärmiselt. On. Võiks seda enam, et sellise väga-väga kurva looga tegemist on ilmsüüta laps, midagi, ei tea me neid asjaolusid, aga me räägime praegu, me ei mõista hukka ega ei kiida heaks ega midagi. Aga me räägime tekstist, kuidas see kirja on pannud. Jah, karistust ei muudetud, aga... Tapmisviis täpsustatakse. Jah, vaata siin on üldiselt niimoodi, et mul on tunne, see on mu isiklik arusaam, et kui üks naine ületab ema instinkti, sellisel juhul peaks tal ikka peas midagi väga korrast ära olema ja siin on see küsimus, et kui sina oled siin korduvalt väitnud ja tõestanud, et psühhiaatrilist sundravi ei ole, siis doktor Viktor Vassiljev on küll, on konkreetsed kaasused on olemas, inimesed on nende tahte vastaselt allutatud psühhiaatrilisele sundravile, on. Selle kohta on isegi kaasus ja pärast kohtus on öeldud, jah, tõepoolest selline juhtus leidis aset, konkreetselt. Aga siis tekib ju süüdimatuse küsimus ja... Süüdimatus on see matus, kus keegi on süüdi. Jah, tähendab tehniliselt me ju teame, et nõukogude aja
nõukogude ajal oli ka juhtumeid, kus inimesele kõlavalt mõisteti kõrgeim karistusmäär maha laskmise läbi, aga tegelikult suunati ta Saaremaale hullumajja eluks ajaks. Pilgusel oli see vist või? Ma olen isegi ühes niisuguses kohas kunagi käinud, seal oli Murmanski lähedal üks saar, kus surma mõistetud maal mingisugust maaki taga ajasid. Eiti kaua, pikk eluiga seal ei olnud, aga need töötasid küll seal. No jaa, aga Saaremaal? Või see oli peresõdačnõi punkt? Ei tea. No ei tea, jah. Aga selle koha kohta jah, jutte on küll levinud kõik võimalikke ja üks õudsem kui teine. On. No võt niimoodi. Mis meil veel õudseid näiteid elust on? No elu ise on juba üks niisugune väga huvitav näide. Sa märkisid, et tulid mööda Nõmme Turust. Oi, võtad, see jättis kuidagi niivõrd halva maitse suhu või niisuguse äärmiselt vastiku enesetunde. Küsimus oli üks mutikene, tal oli peotäis karulauku. Peotäis, jah. Mitte sületäis. Ei, mitte sületäis, vaid peotäis. Seisis see mutike seal 80 või mis ta võis olla. Ja siis tema ees seisid 2 Keskkonnaameti töötajad, kõik täies varustuses, rohelised tanksaapad, kõik täies varustuses. Ja piinasid seda mutti, nõudsid, kus on saatekirjad. Mind hakkas asi huvitav, ma küsisin, mis saatekirju te selle mutikese käest nüüd siis saada tahate. Seal teised mutikesed olid kõrval, need astusid selle mutikese kaitseks välja, et kuulge, kas teil häbi ei ole, no mida siis nüüd, peotäis on karulauku. Saatekiri peab olema sellisel juhul, kui sa oled kuskilt need ise ostnud ja nüüd tulid siia siis väärtkasuga müüma. Sul peab saatekiri peotäie, aga kui lilled on, kas siis ka mingi saateleht või kuskil. Et ma ütlesin, kus ta selle saatelehe saab, see mutikene. Aga meil on koduleheküljel kõik kirjas. Kodulehel. Ja mutikene loomulikult vaatab oma Mäkist. No kui vanade koduomad hääletavad öösel, siis küll see mutikene peab vaatama ka. Nii, siis ma uurisin vaikselt asja edasi, et aga kuidas, et kunsttingimustes kasvatatud. Mis tähendab kunsttingimused? Kunsttingimused tuleb välja on see, kui sul kodus peenra peal kasvab see samane näiteks, kas mululauk või roos või siis see karulauk või mingi asi. Kui ei ole peenar ja kui niisama kasvab, siis on ikka nimetatakse kunsttingimustes. Aia eest. Aias sees on kõik kunsttingimused. See tähendab, et kui ükskõik kas või umbrohi sul see kasvab seal, ta kasvab kunsttingimustes. Aga mina küsisin, et aga kui on näiteks see taimejuurikas, aia juures kasvab mul seal mingisugune, ütleme seesamane karulaugukene. Ja kui ta on oma juure jõhkral kombel aia alt ajanud teispoole aeda, siis ütles ametnik, siis loetakse see metsaks. Aga kus see mets seal on, aed lõpeb ära, siis hakkab kõnnitee pihta ja näiteks Vabaduse puiestee on siit kohe järgmine. Kus see mets on? Ei, aia taga, kõik mis on aia taga, kõik on mets. Mingisuguse seaduse järgi pidi niimoodi olema. Ja piinab mutikkus juba nutma vaikselt. Seisab õnnetult käed longus. Siis leti peal oli see õnnetu karulaugu väike pundikene. Ja siis muutusid need 2 ametnikku eriti kuidagi agressiivseks ja ma ei jätnud jonni, ma ütlesin vabandage väga, et kus koha pealt te selle võtate, et kas selle kohta on mingisugune seadus. Mida te targutate? Siis öeldi mulle, ma ütlesin, vabandage, ma ei targuta, te olete riigivõimu esindajad, et ma tahaks teada, et kus on, et ma vaataks järgi, kas tõesti niimoodi on kirja pandud. Siis ta osutas kogu aeg, mina olen ametnik. Ma ütlesin, ma saan aru, et te olete ametnik, aga... Robot jooksis kokku. Jah, ja jooksis silmnähtavalt ja jooksiski kokku ja inimene hakkas räuskama. Mutt seisab seal, see mutikene
see ei osanud enam mitte midagi. Vahepeal oli siis see õnnetu kimbukene, see kukkus sealt maha. Mutikene pakkus välja, et ma lähen siis viskan selle minema. Selle peale tuli uus räusang. See tähendab seda, et ei, seda ei või niisama minema visata. See peab panema spetsiaalselt selleks ette nähtud kohta. No, kas biolagunevad jäätmed või ma ei tea, kuhu see pidi olema. Ma ütlesin, aga kui teie selle rekvireerite praegu, kuhu teie selle panete? Sinna, kuhu vaja. Ära jama. Jah. No, jättis igal juhul äärmiselt kehva mulje. Vaata, see on... Kas keegi käsib olla ametnikul no vot selline? Või on tegemist oma lihtsalt mingisuguse ääretult väikse ego välja elamisega? Et kas see ametnik olemine, ametnikuks saamine sõltub inimtüübist? Aga võib-olla sõltubki. Aga võib-olla näiteks korralik inimene, hea või korraliku inimese tunned selle järgi ära, kuivõrd raskelt tal igasugune sigaduste korraldamine välja tuleb. Siin on... Ta on sigaduste korraldamisel, halvasti ütlemisel, ta on äärmiselt abitu. Aga see ongi põhjus. Ma nädalapäevad tagasi rääkisin siin lolluse 5 seadusest. See ongi see, miks lollid pääsevad võimule. Ehk siis võtame Piiteri printsiibi järgi minu pärast. Iga ametikoht varem või hiljem läheb sellise inimese kätte, kes ei tule selle ametikoha tegevusega toime. Läheme veel kaugemale. Machiavelli nimi on sul ju tuttav, eks ole. Kas see on see, kes puurmasina leiutas? No jah. Aga Machiavelli ju hiilgas sellega, et ta tegelikult kirjutas Piiteri printsiibi prototüübi. Tema, see on see vürst, on vist eesti keeles ilmunud, eks ole? On küll. Ja kui seda lugeda aeglaselt ja rahulikult, siis me saame aru, et sina näiteks sattusid Turu juures olukorda, kus, ma ei tahaks seda öelda, loll näitas oma võimule pääsemise vahendit räuskamise näol, sest intelligentne inimene instinktiivselt hoiab hullust eemale ja sellepärast need, kes tegelikult peaksid olema seal Riigikogus või ministrid või umbes nii, need ei trügi sinna, sest nad püüavad nui neljaks vältida olukordi, kus nendega hakatakse rääkima nii, nagu me oleme siin Riigikogu kõnepruugiga või ka ministrite omaga kokku puutunud. Nad eelistavad oma maailma ja siit tuleb veel muide hea ütlemine ju. Kui sul on üksi olles igav, siis sa oled sattunud halba seltskonda. See on ka ja ei ole midagi parata. Eeslit tunneme kisast. Ja nagu ütlevad klassikud, kes eeslina sünnib, see hobusena ei sure. Ei. See tähendab, et see jääb pidama. Aga kärsakandjaks kasvab see, kes on noorelt nootsu. Ja kas siin ei ole, kas see oli juba Machiavellil sees, et igaüks, kes pääseb võimule, katsub saada oma alluvateks, see võis Piiteril ka olla, aga võis ka mõlemal, katsub saada oma alluvateks neid, kes on silmnähtavalt äratuntavalt rumalamad kui nemad ise, sest nad ei saa ohustada ametikohta. Nende intellekti piir võib olla massa. Aga mis sa ütlesid? Jah, just nimelt. Aga kuskil see on, ega kui selline tohman satub võimu juurde, esiteks muidugi on need mehhanismid on iseenesest väga, väga huvitavad. Need kehtivad kõikjal. Ja mis võimaldavad selliste isikutel selliste positsioonidele turnida.
aga esimene, mida ta teeb, ta ümbritseb ennast saladusega. Ja. Keegi ei tea, mida ta teeb. Tal on kogu aeg on konverentsid, sümpoosiumid, seminarid. Tal on 5 telefoni, kõik helisevad korraga, tal on mingid paberirullid. Ta on kogu aeg igine värk, tal on 7 kompuutrit laua peal, kõik töötavad, kõik sahisevad. Keegi ei tea tegelikult, mida ta teeb, mis selle tegevuse või tegevuseta kaasneb, mis sellest välja tuleb. No loomulikult resultaadist ei maksa üldse rääkida. Ja teine asi, ta laseb lahti kõik, kes tast natukenegi nutikamad on, kes ise isiksustena eksisteerivad. Sa vist mainisid siin Eesti Energiat ja energeetikuid kunagi. No täpselt, nii nagu lennunduski. Muide, esimene purilennukite müügist räägid, jah? Plaaner, see on see ilma mootorit. Ja. No, üks on juba nüüd vanarauda maha kantud. See transpordivarahalduse Nordica pärand, mida pidi saama hirmkõva hinnaga müüa, aga Svet lubas. Üks juba läks ära. Üks läks juba ära, teisi ootab. Mootorid on ju panditud, sellest ka see Plaaneri lugu. Aga ei, no võt, ja siis otsustavad lennunduses inimesed, kes sellest midagi ei tea, täpselt sama on energeetika, aga ega seadusandlus ju ei ole midagi muud. Seal peaks ikkagi mingisugune ettevalmistus olema, seadusloome, see, kuidas üks või teine asi mõjub, millised on tulemused, tagajärjed, mis sellega kaasneb, mis avaldub otse kohe, mis on hästi näha, mis asi on, mis on hiljem ilmsiks tulev, aga võib-olla mingisugused kaas- ja koosmõjud ja nii edasi, nii edasi. No ei ole päris nii, et kõik hakkavad järsku sehkendama ja tegema. Ja siis tulevadki välja kõik võimalikud tõlgendused, mis sellega kaasas käivad. No ja siis loemegi seda. Neid tekste, nagu me siin täna terve päev oleme teinud, tulemuseks ongi just need eriti andekad tekstid, millest ei ole võimalik aru saada. Niimoodi tema on. Siin muidugi tasuks vaadata ka natuke teise vilguga Ando Lepsi kirjutatud või kokku pandud raamatut Siis, kui Eesti... Valitsesid juristid. Täpselt nii. Ja sealt kumab ju läbi, kus need juristid võtsid siis surra? Siberis. Ju siis neid kardeti ja siis hakkasid tulema seadused inimestelt, kelle... CV-s oli, et haridus 2 klassi, elukutse juhtiv töötaja. Jah. Võt niimoodi. Eks umbes sama asja oleks meil täna ka vaja. Natukene juriste, kes suudaksid seostada ette tulevaid protsesse. Mitte näha suuremat pilti, vaid näha tervikut. Üks asi on suurema pildi nägemine, teine on terviku nägemine. Ja süsteemsusest nii palju. Kõik mitte süsteemsed lahendused on juba ette ebaefektiivsed. Jah. Kõik mitte ainult süsteemsed lahendused, ainult need võivad olla efektiivsed. Puust ja punaseks. Ja. Me võime lahendada oma konnasilma probleemi niimoodi, et me ostame konnasilmaga jalale 3 numbrit suurema kinga. Ja ütle, kus kohas see nüüd hõõruma ja pigistama hakkab, kui ta su jala otsas logiseb. Aga see meie partei otsustas, nüüd teeme niimoodi, et võt Andres Raid võtab oma kena halli tossu jalast ära ja saab punase kummiku. Hiiglasliku, sest niisuguste asjade jaoks raha kokku ei hoita. Ja teise kummiku viskame minema. Muidugi. Selleks ette nähtud kohta. Jah, mida veel ette nähtud ei ole, aga me näeme ta kohe ette. Me kohe näeme, just nimelt. Andres, millega me oma tiraadid nüüd kokku võtame, et oleks... Tõdemusega, et püha sõda läheb loomulikult edasi.
saade on salvestatud 2025. aastal.